Kondisi gedung utama Sekolah Polisi Negara atau SPN Polisi Daerah atau Polda Kalimantan Barat pasca robohnya plafon dan atap akibat hujan deras disertai angin kencang yang melanda kota Singkawang. Berdasarkan reportase Tribun Pontianak.co.id, pada Selasa 4 April 2023, terlihat puing-puing runtuhan bangunan di gedung utama SPN Polda Kalbar. Beberapa sudah dibersihkan. Tersisa serpihan debu dan puing-puing kecil yang dikumpulkan di pojok ruangan lobi. Namun puing-puing sisa plafon yang belum jatuh masih melekat di atas, tepatnya di bawah atap. Pintu utama sementara ditutup menggunakan sapu karena ditakutkan jika dilakukan aktivitas di ruang lobi bisa membahayakan para anggota di lingkungan SPN Polda Kalbar. Wakil SPN Polda Kalbar Toto Usodo SPD MPD mengatakan hujan deras disertai angin kencang tak hanya merusak plafon dan atap di ruang lobi saja. Ruang perpustakaan hampir keseluruhan plafonnya runtuh. Ruang perencanaan juga sebagian runtuh dan ruang di samping untuk Zoom meeting juga rubuh plafonnya. Ungkapnya saat ditemui Tribun Pontianak di SPN Polda Kalbar pada Selasa 4 April 2023. Di beberapa ruangan puing-puing masih tergeletak dan belum dibersihkan. Kepada Tribun, ia mengungkapkan peristiwa tersebut tidak mengganggu aktivitas pembelajaran di SPN. Secara umum tidak, karena kerusakan hanya terjadi di gedung utama, palingan hanya mengganggu pekerjaan sehari-hari saja, ucapnya. Beralamatkan di Jalan Cailongkong, Kelurahan Sagatani, Singkawang Selatan, Singkawang, Kalimantan Barat. Peristiwa tersebut terjadi pada pukul 14 waktu Indonesia Barat pada Senin 3 April 2023. Pada saat kejadian tersebut, Kanit Provos SPN Polda Kalbar menjadi korban akibat tertimpa jatuhan material bangunan. Saat ini AKP Rusidi harus mendapatkan perawatan intensif di Rumah Sakit Bayangkara Pontianak karena patah jari kaki yang dialami.